Yeng Blambangan, Madé Oyeng Pasuruan, Nyoman Sukania, Oyeng Sumbawa, Sri Aji Cili, Ketut Kresna Kepakisan, Oyeng Bali. Anggén titiang pabuktiang baktin titiang ring Cokor I Déwa, rauhing Dang Hyang Guru Empu Soma Kepakisan. Widya! Paman Gajah Mada, yén tuni mangkana gargita, gargita yayate kisir tuanta. Bomo kalang kantut tamtamakena kunang Nusantara. Ingso diah tuangan tekaken merwonten kanang singasana manik. Oh, inggih. Belinggih, belinggih Cokor Déwa inggih. Bangyang, bangyang titiang jaga maprakirti nadak kawéntenan Nusantara Dwagung. Sigria. Wantian umanying sira maka raja, waying kerta pagusana. Yayateka angucap umatur sira ring Kriantu Wirata matur jeng sira Soma Kepakisan. Aratu, Aratu Dang Hyang Guru nawegang naweg. Asapunika pidabdab. Anggén titiang tungkul baktin titiang ring Palungguh Dang Hyang Guru, anggén titiang pangwales. Mawinan putra-putra duwé cacar titiang sanusantara. Asapunika kémawon duwé tamet titiang kalintang Dang Hyang Guru. Irika temujar sira Empu Soma Kepakisan. Waduh. Dek, Gusti Agung Gajah Mada. Suksema, suksema titiang anggén Palungguh Gusti Agung Dang Hyang Guru. Kémawon duwé. Mungguing ketamet-ketameting putra-putra duwéné. Kadi rasa sampun ja pacang ngamel jagat, ngamel ukudan pun durung tatas uning. Ampurayang wekasan asapunika ngiring sareng-sareng Ratu. Oh, inggih, Ratu Dang Hyang Guru sampun sumendya. Titiang jaga nantang punika makasami. Ori wau. Wantian urung asak pepalangan kanang wacana. Durung sida pacang tangucap-ucap. Wantian béda ikanang sida. Geger. Wantian geger watek ikanang wirayuda. Dumun sira Patih Ulung Pranda. Ya, Aratu Rakriana Ulung rauh mriki ka Majapahit, napi, napi, napi wénten sané rahat kangkinang wecana. Waduh, Wirayuda Bayangkara, sira ingulun piparaya kumedek rijeng sira Rakrian Amengku Wirata Mada. Waduh, yén asapunika sedeng becik Ida wénten ring singasana manik, durus, durus, tangkil, tangkil Ida Gajah Mada. Sigria. Wadiat sira Rakrian Gajah Mada. Waduh. Waduh. Jai. Rakrian Ulung néné kéngkén dadi tanpa wangsit. Sepetekan adi mai ka Majapahit. Nekén anaké buka beli. Men, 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 men. Apa ané ada sandang bakal tutur adi tekén beli. Hah? Waraken lawan sira Rakrian Gajah Mada. Singgih. Aratu Gusti Agung naweg, naweg titiang. Buin titiang nadaksara rauh tangkil mriki ring jang Palungguh titiang. Boya wénten tios sangkaning mundut pawecanan Ida Sang Prabu Bali, Ida Sri Aji Cilik Ketut. Duaning makuéh banyak-banyak Bali anggawé arebat atukar kawiryan. Saling suduk, saling tuek, sangkaning tan satinut ring pamategan Ida Betara Dalem Ketut. Nika kémakawin titiang rauh tangkil ring pamadan Palungguh titiang ngasambrah. Uli wau mangkana karengga dening Gajah Mada. Waduh! Di ri krian nunduk, yan akéto ja tuturan ngresep. Sakéwala da adi kéweh. Ada Ida Sri Aji Cilik meneng di Bali ulian beliané linggih. Heh! Katibén pakéweh Ida Sri Aji Cilik di Bali, beli ngelah tanggung jawab. Mapan gumi Bali itu gumi tenget, adi. Gumi suci, gumi mataksu. Mawinan yan tan inget nglaraken kanang yadnya. Pastika bakal kerem jagat Bali, ya. Mawinan jani ada pangidih beli tekén adi. Aturang Ida Sang Prabu bakal ngayomang pura-pura ané ada di Bali makejang. Mapan pura ento mawak panguluning urip jagat Bali nyadi. Yén sing akéto, ya pasti bakal ada pemberontakan kuwi nanti. Né ada, poican beli tekén adi, atur linggih Ida Sang Prabu. Ya, ya maka ngaran keris Durga Nungkul Kiloban. Benang kinawun ento. Wah, ha, ha. Wirayuda enak amit di kanang karga. Kateka-tekeng raja busana. Sigiri. Wakil sira rekrian Gajah Mada anané kanan keris Kiloban. Né, né, né. Aturang linggih Ida Sang Prabu di Bali, nah. Yaya teki maka ngaran Durga Nungkul. Satmaka Ida Sang Prabu. Né ada raja busana pangrangsa kekén Ida Sri Aji. Maka cihna Prabu di Majapahit marengin pamantegan Ida Sri Aji Bali akéto. Né ada séwala patran beli. Né atur linggih Ida Sri Aji Cilik Bali. Akéto nyén adi. Do pesan nyén adi bakal ngesah tekéning pabesen belingan suba liwat. Mapan adi ané ngidang nyaga kekertaan Ida Kerian pitung tiban adi ngidang. Mawinan kerta padadi jagaté di Bali ané suba liwat, satondén Ida Sri Aji Cilik di Bali. Bo beli percaya tekén adi. Né jani lautang, adi kema mulih ka Bali. Pang da nyén énggal kasép tangkis. Oh, inggih. Ratu Gusti Patih yén asapunika, titiang lungsur pamit, titiang lungsur pamit. Énggal-énggal. Sigri. Ya, ya, wah gelis. Manjing sira rekrian Gajah Mada marwénten di karang karang kepatihan. Dulur sira Wirayuda Bayangkara peparengga. Adin-adin beli pada makejang. Mapan suba ada. pawecanan Ida Ring Hyang Gajah Mada, tur maning suba mapikolih. Suba Ida mapaica, né jadi jalan tutugan pangabakti, mulih kema ka Bali. Sigria, wanda tegine nguranta kali. Sigria. Awi Nursita mangkin kakanan di kanan. Wali mula. Lawan sira Sri Kabulung duh tiang ini. Oh, sregep milikaning sarwa senjata. Wala wadya, goyeng songan, Semeran, Sukawana, Bedulu, Pejeng, mangkana Kusdana mapatan sakinun. Rijang sira Nerpati, Sri Aji Cilik. Loh, ya iya. Jani kéngkén becek kosong, inggih terus laku kosong. Mapan sing cocok, Ida bakal ngamel jagat Bali tan bermuat. Aden-aden beli pada bekerja. Jemak-jemak senjata. Mapan mekele bakal. Ayo. Iya. Pangulun. Sukawana. Beli. Sira mekele bendesa Sukawana. Hé. Yai. Banyak-banyak bapa, banyak biang. Bapa, Ida Sang Prabu, luh Ida mapailon-pailon tekén banyak. Né jani jalan, kemu ka kraton Samprangan, ja kosong, kosong linggih Ida Sang Prabu. Singgih, wana tengiring watek di kanan pergia. Nah, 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 nah. Né jani kemu masigitin cai malu kau. Suwireh, mapan lu banyak-banyak, aden Supati kelinggih Ida Sang Prabu. Ayolah, sigria. Oh, jeg demen jadi. Oke, ini caranya. Apa namanya? Bojang, bojang liu, ya, bojang, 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 ya. Sangkal jadi abu mi suba jeg gagah sing kena ban. Nyama kadén musuh, musuh kadén nyama. Sangkal jadi yén ada nak milu bakal demo-demo, kéto jeda. Dik ngeliang ibu gaé. Ada bener milu-milu tuung. Raga di Bali suba pengina ragané paling mautama. Ring kéné, ring kéto. Nak kejang kéweh. Ida Sang Prabu Yén buat suécan Ida Sang Prabu suba ada masih nasi tujuh. Ya, aduh. Angkal, oyong iboé do lu. Bang cangé ngomong. Angkal do bener bareng-bareng, do nuteng pemberontaké. Yén nak sing ada sing payu nekel ngaé mengah, sesapa ngaé oyong baé. Tak ke pasar. Timbal ngomong, do nak tolong hargai saya bicara. Ndak tundik, ndak tundik. Sini. Wantian prapta sina megel suku ada. Sini. Aduh. Aduh, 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 ampura, ampura. Ada sing nyang orang kéto. Apa dengan mingkal mara ada sing, oh, tiang nak orang, bah, mula makal mula jeng hebat. Apa bilang mingkal, apa bilang, apa dah dia orang? Uci-uci jokor dia dah. Nanti nawang bahasa terus. Hé, cai banyak-banyak akan cai. Dong aluh bungut cai mapedal. Kadén ci bapa sing memperjuangkan kadén ci ukur cai. Kadén ci bapa bakal megelit kadén cai mapan budayan benua di Bali suba kroko. Tekan teka cai jeg aluh bungut ci ngomong bapa bakal milu-milu berpolitik, milu-milu bakal dadi pemberontak. Mekalé, nawakan, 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 mekalé. Yén parindikan punika amatra ten wénten manah tiang jaga. Sensaya rika ukur mekalé kénten. Kéwanten né dados takén tiang ké mekalé, jeg gradak duduk kéné mekalé. Oh, ngajak-ngajak nyama pang démo dan lain sebagainya, maka sujatiné apa né perjuangan mekalé? Memperjuangkan aspirasi rakyat, memperjuangkan ajak liu, ha? Memperjuangkan kepentingan bumi, tiang nanya bareng. Yén mula anggo menin bumi, ada gaé berat ké mati, tiang sanggup. Nggih. Kéwala yén kal anggo membela kepentingan kelompok, kepentingan pribadi, jangankan mati, suwé pedalem tiang guling tiang. Tiang matakén mangkin kal mekalé. Mula saja-saja kena bakal menin bumi. Bangda nyén ijo-ijo. Mengatasnamakan rakyat, ngosok Ida Sang Prabu. Mula mekalé, mula memperjuangkan rakyat, apa mula mekalé dot negakan kursi itu? Hah? Hah? Tiang nak kén program Ida Sang Prabu nak ja sampun yahud. Yo, mawinan titiang subakti. Apa ben sing ada? Mekalé ngorang budayaan raga rong roh, apa buktiné? Ida Sang Prabu kadén sampun budaya raga pang sing ilang, gotong royong suba. Oh. Nganjur nak ngaé panak papat suba pang to ilang. Mapan Wayan, Madé, Nyoman, Ketut itu bagian budaya dari orang Bali. Ada Wayan, ada Madé, ada Nyoman, ada Ketut, ada Wayan Balik, ada Madé Balik, ada Ketut Balik. Oh, ilang budaya tu. Ha? Bilih-bilih ké suba liwat, ilang budaya, ya, bila kan, yen poster program KB, dua anak cukup, empat istri kurang. Ha? Dua ilang, Nyoman ajak Ketut tu. Budaya Ketut, ha? Ilang, titiang mapidabdab. Do ja bakal démo, jeg mesiat tiang nyak, jeg suba anggo membela kepentingan bumi. Ah, ada berat ke nanti. Ngalih orang ini sih, ngal. Eh, cai banyak-banyak bapa. Cai nawang, gumi Bali itu gumi tenget. Yén ben masih bisi rusak, lantas amat, yo. Di jalan-jalan, yén mula saja kena ci kéto matulung tekén bapa lah. Tiang sing nyak. Engké jam siang itu tiang sing nyak, tiang sing nawang tujuan kalian kan. Wah, yén kéné jam-jam jamak anak buku cai. Sing ini. Yén kéné dot mati, cai. Ya, mati ya. Wéh, adi kéné mati parah tuh. Wéh. Né jani jalan. Tutugang pangabatin ciné nu setuju tekén bapa. Lan jani ka kraton Samprangan. Singgih. Wah, nedeh gila ya, ya, ya. Singgih. Ya, ya, cinaritanan watek ikanang pangalu, pedagang. Ah, aja demen ati ya. Cek kebet-kebet ini ditinggal sing ada sempat. Wéh, jero, jero. Mriki, mriki sareng jero. Oh, gotong royong, dari jalan. Ah. Oh, pang manut aja pica, ah. Oh, yan demen pica bena lontar, apa adané? Asta kusala kusali, asta bumi. Ngawal umah. Yang ngaé umah cenik, bawa-bawaan tunggal. Yang ngaé umah gedé, lantang-lantang tunggal. Oh, gitu, gitu. Wéh, Beli Wayan lakar ngaé apa né? Tenang, kan man-man beli ngaé sétan, né. Ngaé apa? Ngaé sétan. Sétan maksud to né di warung-warung itu. Ah, to sétan, to. To ngorang sétan. Sétan, sétan to. Kéto suécan Ida Sang Prabu gratis dibahas sétan amat temen atinné. Hah? Yén boba bena, boba bena sétan gratis, pemudahan kanggoang ngadep bala deh. Ba sétan gratis, jeg nu kan mahal-mahal dagang gitu. Makengkén man tiang utang hidup pengawaknya. Ah, mau peragaan. Oh, jadi kau dagang-dagang. Wéh, lantas tiang jelo, ditu tiang mantongos dagang né. Ah, ditu, ditu ngoyong dodol, dodol. Wah, malu dagang-dagang. Ah. Ah, ané dagang nasi, puluhang peturu dagang nasi. Ané dagang jaja, puluhang peturu dagang jaja. Oh, ané madagang né bébé mata-mata, puluhang. Oh, bangsa nyanan dagang nasi ya, si dagang bé mata, ya lantas pasti gitu. Ah. Nah, kau-kau dagang jani. Wéh, pedagang, pedagang, mai, mai, mai. Ah, ini apa, ada apa nih? Wéh, dia pedagang tuak, niku pedagang tuak. Wah, di Jawa Barat dagang tuak. Wah, ditu jema tongos dagang tuak, sik dagang lala apa nih? Ah, apa tuh di tuak? Wéh, tiang nak pedagang canang, ijo tiang man tongos. Oh, ni dagang canang sing dadi sedagang tuak ni, yo. Kéné belacur piapuk. Semengan tiang nyait bak canang, tengai nyait canang, peteng ni nyait canang, jak orang urat canang, awak tiang. Angkal terus canang gebok ni nang tiang, oh. Nah, woi. Adi jadi yang man tongos. Nah, nah, di ngoyong. Ah, dah jual tongos ya gitu, wéh. Oh, lah, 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 belanja. Wah, ni dagang tuak. Ni apa? Tuak apa ni? Ah, mriki, mriki. Niki tuak nikmat. Niki tuak tenganan. Ah, tuak tenganan, tengo tuak, tengo yéh nyuh. Né madan tuak biing kaot. Oh, ai balik malu balik. Yayate kaprapta mantri pasar. Wih, jero, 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 jero. Da ngawat-ngawat mantri pasar teka, ya omel men. Lanang segera, segera. Apa adep kéné? Ah, tiang niki ngadep laklak nika. Ah, laklak apa adep nika? Laklak pun nika. Wéh. Né tiang ngadep jaja. Melang-melangin. Harus diawasi to. Bangsa ngawak-ngawak kena. Madep-adep mal-mal. Harga tidak terjangkau pasti gitu. Ah, Déwa Ratu. Né apa adep kéné? Tiang adep canang gitu. Oh, pecang sing bisa ngalih. Oh, di lén-lén put kéné liun pasar to. Oh, peken sing ja liu kena, kena anu pekané pang suung. Wah, tuh, tuh, di dalam, di dalam. Woi, apa ya ada apa tuh? Mriki, mriki, jero. Woi. Apa adep gitu? Tiang adep bé. Bé apa tuh? Bé lindung. Aduh, nawangin tiang sira niki raga. Bodoh, tiang mantri pasar. Aduh, aduh. Sing sana ngulahang jelema. Dadi kéné jak galang guling boya, gantung kunci tidong. Cenik ja raga kéné to. Béh, agem né. Tapi cenik kéné cang sing tawang cang pendekar né. Apa arti pendekar nika? Pendekar pendek tapi kekar. Ah, ajung-ajung né jajan né. Kadung pesu kekeh cang lumbih cang nasinya. Ya agem né nyak né kurang cang nomor 5 nyak né. Cang lu cang lah kurang ndok kabéh né. Tuh lah tuh. Dong raos sing kéto, raga mantri pasar né kéto. Dijawab sama. Nah, kéné jani melang-melang awak madagang. Oh, pang sesuai ajak kemampuan masyarakat, do bena bos mahal madagang. Do masih bos mudah gitu. Oh, do gé inget mengincar. Wah, né demen-demen ngeraja né. Mriki, mriki, Pak Diang. Oh, ada tuak. Oh, nggih, nggih, tuak. Wah, demen-demen aja tuak. Ah. Nah, bangkit, bangkit. Ah, di kuda Soki né. Tenang, nika. Yayate kaprapta sira Sri Aji. Maka raja umawas-awas kekanan kanang pasar. Sigria. Ratu, Ratu Agung, Ratu Déwa Agung. Wan tiang rep sirep watek ki kadang berdia. Dumun, ori sepraptan ira maka raja. Sigria. Kumawas, oh, kéto sayang Ida Sang Prabu. Lokna raga mai ka peken. Oh, ngawasa ngaji-aji makejang. Ajin-ajin bahan-bahan makejang, ajin apa itu nang itu? Béh, kéné, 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 kok kadé, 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 kadé. Tuh, aduh, aduh. Wéh, itu, itu. Tuh, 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 tuh. Wéh, terus apa? Aduh, itu kali. Kepekaan dia. Béh, nah, ngobrol sing demen. Mangen-angen. Mangen-angen sira maka raja. Dumun kekanan kanang berdia matilar dari seperangkan. Duh, aduh, awaga, awaga, aduh. Titiang nunas pangampura rika wénten panyaman-panyaman titiang. Sané kantun tansah tinebih cokor déwa, aduh. Nah, cai panjak aji ajak makejang, do bena nyebet ento makejang. Kéwala Cihnang pasubaktin cainé makejang. Mapan aja dini di Bali matetujon rahayu bakal ngertiang jagaté. Mirip nyaman-nyaman cainé mirip nuseng saya tekén kuda ajin. Aduh, Luh Agung ngiring paleh-paleh Luh Agung. Uri wawu. Prapta waduan nira maka raja wus kabayang-bayang tekapi kanang Bali mula. Sigria. Tulung, tulung, Sang Bagong. Yé. Cai-cai panjak-panjak lah ajak makejang di kéngkén. Dadi bibih kapilayu tawan-tawan tangis cai teka mai bibih anaké buka aja. Titiang kabayang-bayang antuk bali mula keluarga. Nénten sida titiang pacang matahan, nénten sida titiang mapelawan keluarga. Mawinan titiang kalapu-lapu titiang lain. Uduh, panjak aji makejang, da cai sangsaya. Né jani jalan ka puri cai malu, lan di puri malu. Pang slamet cai ajak makejang. Ah, inggih, ya sapunika mamarga, mamarga, mamarga. Mangda nénten gelis rauh pemberontakan mriki ka jagat. Ka jagat Sampang. Sigria. Lan, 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 lan. Di puri malu ngoyong, aduh, aduh, yang pengen di bawah, yang pengen. Awinun sita mangké, mawénten di kandang keraton Sampang. Siaga, watek ikanang Borneo angantekaken di sepraptan ira mata raja. Ribu. Awijak-wijak mawénten di kandang pasar. Yayate ka pamukia Kiai Agung Pasek Gelgel. Satya. Satya pusira angemit ngwaka raja mrawénten di kandang keraton. Irika tetempatin ira mata ruwa angantekaken sepraptan ira mata raja. Uduh. Paman Kiai Agung Pasek Gelgel. Dongin Paman bakal ngutang ka kandang jagat di Bali, Paman. Apa buin bakal ngutang subakti? Tutugang, tutugang pangabakti, Paman, Paman. Dadi kayang jani Ida durung rauh. Kéngkén ya pikobetin Ida. Aratu Dwagung Istri sampun Cokor Déwa banget sungsut ring pakayun. Ngiring jantos, jantos. Sampunang malih Cokor Déwa mapikayun kawéntenan ring jagat ring Bali, Dwagung. Palah-palah sajeroning pakayun, Dwagung. Woi, Dwagung. Prapta sira. Maka raja. Sadurung yan sira Kyai Agung Pasek Gelgel wus anucap-ucap. Sigria. Aduh, nawegang, nawegang titiang, aduh. Kancit rauh Cokor Déwa. Rikalan titiang abawa rasa sareng tepatin Cokor Déwa. Punapi kakanan jagaté ring panepi sira? Baosen, baosen, sayan titiang. Kasarya! Mangen-angen sira maka raja. Nah, Kyai Agung Pasek Gelgel. Sebab ajeng mas kaliwat pamuncing makrana. Setunggil aji mau mungkin banyak-banyak metulan. Kéngkén ya kapuarang jagat Baliné wekasan, Paman. Irika tumatur Bhagawantan Ida Batara. Singgih. Bagus. Sampun Cokor Déwa banget sungsut ring pakayun Dwagung. Boya ké Palungguh Cokor Déwa sampun mutus ring krian ulung mrika ka Tanah Jawa, yén kadados, yén kawantah kangkat, ngiring jantos dumun sapangrauh ipun ring krian ulung tangkil ring pepadan Cokor Déwa. Sigra, Ratu, Ratu Hyang Yatuana. Napi makuaran titiang ngamel jagat ring Bali panjaké tan suwandi sekian titiang Ratu Hyang Yatuana. Wah, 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 urung asat pebalangan di kadang wacana. Brata sira ring krian ulung. Sigra. Wantian gégéh watek ikanang berjia. Sigra. Moja sira maka raja. Urung asat sira mulat ri sedatengan nira ring krian. Uduh, Paman ring krian ulung. Men, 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 kéngkén pajalan Pamané ané suba liwat. Sida ké Paman apa tusing. Mikolih ké ngapa tapuan. Warahakena lawan yati sira tuanta. Sidia! Inganika Déwa Prabu. Sida, sida mapikolih pajalan titiangé. Tangkil mrika ka Tanah Jawa, tangkil ring Krian Gajah Mada. Puniki wénten paican dané ring Krian Gajah Mada, katur ring Cokor Déwa Agung. Yaya maka ngaran Keris Durga Nungkul, kateka-tekén Raja Busana wenang dinamel titinganika. Sigera-sigera Sri Aji Ketut Kresna kapakisan. Ong rangsuk dini kanang Raja Busana. Dulur, anyungklit, kaga maka ngaran Keris Kiloban. Asapunika, samalih puniki wénten séwala patra katur ring Cokor Agung. Maka cihna pasuécan Ida Gajah Mada Cokor Déwa. Ihan Bulati. Yayateka anilikaken kahanan ikanang séwala patra sira maka raja. Wah. Lis pasira angwacén kahanan ikanang séwala patra. Singgih Déwa Prabu Sri Aji Cili Moyén Bali. Ingsun Gajah Mada, lamakana sida kerta kahanan ikanang jagat Bali. Wenang ingandika anglaraken ikanang yadnya. Kateka-tekén ngayomi kahanan ikanang parhyangan. Yan kasida gelaraken sira maka ngaran yadnya Nangun Sat Kertih Loka Bali, wedang kinelaran titinganika. Lamakana sida kerta kahanan ikanang jagat Bali. Mangkana pisaman sira Gajah Mada. Sigra! Puspa sira angwaca kahanan ikanang séwala patra. Agelis, angutus sira Kiai Agung Pasek Gelgel. Udah, Paman Kiai Agung Pasek Gelgel. Denaning mangké ingsun anuda kinganku. Lamakana sigra. Anyining aket kakanan ikanang Bali mula. Lamakana siaga pepareng lawan musuh. Uparaya angertiaken punang jagat raya masedana pangelaraken ikanang yadnya. Mangkana warahaken lawan wateking Bali mula. Singgih. Ingandika Déwa Prabu yata di makada luwa. Ingandika. Purikaken yayatiki sira Kiai Agung Pasek Gelgel. Wangiang titiang jangga masadu ajeng kelawaning Bali mula ni Dwagung. Malinggih Cokor Déwa malinggih. Yan tuni mangkana dénake kalang kanca. Muga-muga labda karya punang pamagenda. Sigra. Linggih, linggih, Cokor Déwa linggih. Jai wira jurit pada makejang. Né jani jalan tutup, tutup pejalan. Bakal ngisi watek Bali mula makejang. Bakal masadu ajeng, bakal ngadang paitungan. Mapan Ida Sang Prabu nak kal sing bakal suwut-suwut ngertiang jagat. Akéto, bang da bang suwut ia bakal memberontak, bang da kanti benyah lacik kanan Bali Kerasan. Inggih, Ratu sapunika ngiring, mapridabdab, mapridabdab, coba dewa. Sigria. Yayateka kacunduk perwata di kandang catus pada. Watek di kandang Bali mula, kata keteki. Wat-wat di lemah raja. Sigria. Ya. Saking patempoking aloka sawagana. Hei! Jai banyak-banyak Sang Prabu. Oh! Teka jai mai jani mula bakal don klepon kéto. Mirip gedé, mirip catur dalem tampaning jai. Mawinan teka jai mai bakal ngabang paitungan. Kénkén maka sujatiné keneh jainé. Laba, kai sing ja bakal makirik katawa. Uri mangkana karenga dewata kanan berdia, rencang ira mangkana. Wadia! Hei, hei, hei! Wateking Bali mula jai. Inggih. Sing ja sangkaning catur, sing ja sangkaning catur Ida Sang Prabu, ning ranang aji sumati tekén linggih Ida Sang Prabu. Mapan saking prihatin tekéning kakadaning jagat Baliné, tekaning teka jeg aluh pun cai ngusak asik kakadaning jagat Bali. Kadiang apa budin mangké? Kai teka mai mula dot bakal ngaé luung, sing ja mabudi bakal ngaé jagat rusak. Kénkén idep cainé jani bakal matanding durin. Ida tan kaundi watek ikanan berdia. Sigria, wah, kéné jagat jamak kalangané. Ida. Ya. Né Gedé. Gedé Sukawana. Gedé Bedulu, Penesa Pejeng, Penesa Bedulu, Songan, Cempaka. Dong sing suud-suud sajan Gedé ngusak-asik, tur maning ngablogang banyak-banyak banyak. Apa maka sujatiné tetujon Madé? Apa maka sujatiné tetujon Gedé? Mawinan Gedé sahasa brahmatya buka jani Gedé. Uri wau mangkana karena tindirang Penesa Sukawana. Gedé. Sekali ya. Jo nyén salah tampi. Mapan tiang teka mai ngosok inggih Ida Sang Prabu. Tetujon tiangé besik. Pura-pura makejang pangrumuan ke Ida Sang Prabu. Yadnya pang jalananga. To mawinan yadnya sing jalanané suba liwat. Mawinan brahmatya watek kan ampun paling mulané. Belih mirib I Gedé Sukawana mabuat kéto. Karena tenira Kiai Agung Pasek Gelgel. Sigiri. Dé, yén ada nyet Gedé akéto raos saking Gedé. Da Gedé ijo-ijo mapelilaksana. Apa buin bakal nguru kada pilih-pilih kanti mapakayun budal Ida Sri Aji Ketut ka muka tanah Jawa. Rusak ben Gedé jagat. Kaplok Gedé nyama-nyama di Bali nyungkan kayun Ida Sang Prabu Gedé. Mirib Gedé sing pedas, Bali itu mawak suci, Bali mawak tenget. Yén andiang cara suama, cara sangku, Bali itu satmaka sangku, Bali itu satmaka suama. Taksun kesucian gumi Bali itu mawak pawitra. Kénkén Gedé suama rusak Gedé, suama rusak Gedé, ilang kesucian dadi Gedé, ilang pawitra Gedé. Kénkén. Suud buta Gedé mamati-mati, apa buin bakal musuh, mapan Ida Sang Prabu né jani bakal mataki-taki. Inggih ané madan ketetan jagat, bilih-bilih bakal mungkin né madan yadnya cara raos Gedé. Yén ada nyet Gedé akéto raos, matur Gedé si Ida Sang Prabu, mapan siapa weruh ring sajeroning kalpa nyén nawang di tengah basa yén sing bakal satuang. Mawinan satua raos sing mragat cara sing ja siat Gedé. Dija jata gumi siat, dija jata gumi yeg, sing ada ngén gumi melah, sajaba bakal ngamatiang wantah padosa. Nah, kéto, né jani mempeng Ida Sang Prabu bakal mapaketi ditu atur déwék Gedé, ditu Gedé matur. Waduh, yén mangkana sadéla, yén sing akéto, cutet titiang bakal ngosok ngakadan Ida Sang Prabu. Nah, yén kéto langsung dadap Gedé. Sigiri. Ya. Wisnu katon tenira watek kanang Bali Mula. Dwagung. Sampun, sampun, Cokor Déwa Munu Sastra Dwagung. Titiang nunas pangampura ring Déwa Dwagung. Mawinan titiang purun munggah inggih Cokor Déwa. Boya ja mamanah Cokor Déwa mawali ka Majapahit nénten dalem. Duaning gumin titiang ring Bali, gumin titiang cenik. Mabénténg titiang antuk pura, mapatitis Déwata masedana ngelah yadnya. Nika ten margiang Cokor Déwa Dwagung. Mawinan purun titiang modar nggih Cokor Déwa Dwagung. Yé, sira maka raja. Uduh, Paman Bali Mula, pamukia Bandésa Sukawana, Semirang, Songan, Tigawasa, Bedulu, Pejek. Rengayakena penantuan sira sang angulun mangké. Mapan ané suba liwat tondén. Tondén aji ngidang bakal wangun yadnya. Né jani, da nyén Paman sangsaya, mempeng ada atur Paman yadnya. Tut! Anaké buka mandira suba masih kapaica olih Ida Rekrian Wirabhata Mata Sewala Patra. Nanging yadnyané yadnya Bali. Nah, ngawit jani nyén aji bakal mataki-taki Paman, da Paman sangsaya. Yén ling pidan Paman matur kéto, sing-sing akéné kahanan. Ada lantas sing atur Paman ya kéto saking anes. Tur rasa swarga, rasa tepuk aji Paman. Yén nyak Paman, sagilik, saguluk, salunglung, sabayan naga. Mapan sing idang, ban aji kadidian bakal mabuat Paman. Paman nyén marep, akéto, akéto, Paman. Yéné, anaké buka mandira bakal nglarang yadnya, mapakerti jagat, matur ngaran. Nangun Sat Kertih Loka Bali. Apa kinaraning Sat Kertih Loka Bali, weruh? Wana Kertih, Wana Kertih, Atma Kertih, Manusa Kertih, Samudra Kertih, Danu Kertih. Akéto kapidagdang aji. Sing ya. Aratu Betara Dwagung, yén sapunika sedeng becik kang pangayun Cokor Déwa. Niki sané sampun sané ajak-ajak titiang Dwagung. Sing ya. Maka raja nglaraka di kanang yadnya. Wah, guru piduka koyeng pesak pasugihan. Sing ya. Nglaraka di kanang. Samudra Kertih. Wana Kertih. Mapan gedé utang iraga tekén pertiwi, patuh, patuh, patuh. Sing ja malantaran ban banten né gedé duén, ngranang yadnya sida karya tunén karuan. Sakatilingané ngamek ngadang yadnya kaputut akéto. Tekéning samudrané patut masih Paman maprakerti. Sayang, sayang samudrané. Pasih ké patut sayang, ento Paman milu bakal ngrusak kahanan samudra. Atma Kertih nyayang Sang Hyang Atma né dianggo sarira. Tepatuh masih tekén bena mayadnya, panglah bena rasa kasama. Tekéning nyama braya. Akéto, yén panglah raga rasa kasama, da uncar ngegén rasa kasama. Om kasama swama makadewa sarwa prani hitangkara mamoca sarwa paripriya. Sayang nyama braya, pang ya bebas uling lara roga, pang ya bebas uling kanerakan. Sayang sarwa prani makejang. Masadana pula kadikanang Danu Kertih, Wana Kertih. Manusa Kertih. Masing tekén ida sané ngudi kemanusané patut masih karya. Kénkén bena pang sagilik, saguluk, salunglung, sabayantaka, manyama, pang da saling kurang. Oh, madan manusa pedih. Bakal ngaé keketan. Awagan, awagan titiang, aduh. Pang kéto bena manyama. Oh, asamang, asamang. Oh, ngidih pelih, nunas pangampura tur mani ngampurayang, yén pit pradé ada raos, ada laksana né tan manut, kéto beneh ragané kemanusané. Da bena saling curang ngajak nyama, mara pelih timpal jelék né mata da kéto. Mangkana pasira maka raja maprakirti, ngelaraken ikanang yasa kirti marweta ikanang sarang. Mangkana, mangkana sira Sri Narendra. Oh, ningkinaken kekanan ikanang jagat Bali. Lamakana sida. Makartika Santi Praja. Mangkana kecatuangan muni purwa pacang ikanang kanggo. Om Santi, Santi, Santi. Om. Hadirin yang kami hormati, demikian tadi telah kita saksikan bersama sendratari kolosal persembahan SMK Negeri 3 Sukawati Gianyar.